Thanos Immortus Jaendus Neile Oeldus. So Minu mis teie eest antakse. Seda tehke minu mõnestuseks. Ja me sööma sellepärast, et teisel septembril läheb Leediga ka esimest korda võistlust olla. Üldse kogudus, me keeldusime tegelikult üldse seda registreerimast nõukogude usu seadusandluse alusel, sest me, kui KGB tahtis, et me registreerime, siis me ütlesime ju eelkõige minu suu kaudu, et me ei tee seda sellepärast, et me ei tunnista ateistlikku riiki, teie ei tunnista Jumalat ja meie teie seaduste järgi selle kogudust ei registreeri. Nii jäigi see meieaegne elusõna, see kes tegutses kuni 88 lõpp. Mina olin ju veebruaris juba väljas, aga see asi töötas veel mingi aeg. Tähendab, see oli nagu nõukogude ajakirjandus usulispoliitiline seltskond või usulispoliitiline seltskond elusõna. Kuna see katlamaja provokatsioon minu vastu oli just selle suunaline? Saad aru, kuidas? Ma pean ütlema tõesti, ma olen olnud mitte ellitatud, aga ma elasin nüüdkest kuldset noorust, mõistate. Ja nüüd olin ma siis kirikus ja nii edasi ja nüüd tuleb see. Ja kui ma nägin, vaata, kui see, kes käis peksi söö läbi alla, nüüd tuli minu juurde sinna teise ruumi, ma kuulsin, kui pekste uudne juurde mingi vineer või paperuuke sein. Ja aga kui nad ütlesid, et jah, pois tunnistas kõik üles, no saad aru, see ajab naerma, see ajab, tähendab, ma ei saanud niimoodi, no ma muidugi naersin ka, ütlesin, aga ma mõtlesin, et anna veel mulle ka veel mööda või, muidu selle naeru eest, tähendab, see tundus ju sõrr, mida on sellel inimesel üles tunnistada, tähendab, ja ta tuleb veel niimoodi käised üles kääritud ja ta tunnistab üles, mida? Aga just pärast, kui ma ruutsi olin tulnud, jõudnud ja kui meil allanega, tähendab, ma ütlesin, kuule tead, mis asi on nii, mis on nüüd nii palju, kõik see kisa on tõusnud ka taevani ja ülekohus meie vastu ka taevani ja miks mitte siis nüüd proovida. Ja ma ei tea, kas see on midagi asi rääkida sellest, et ma ju ei ütle, kuidas ta läks ja missugune tehniline toiming täpselt aset leidis. Ja ma võin ka öelda, et võibolla me elame hoopis selipaadis ja see on täiesti tõenäoline, et ka nemke on võimalik. Nii et, aga see ei keela mulle ajamast oma pede juttu.
Sest see pede jut käib asja juurde igal juhul. See ei saa olla, et üks normaalne endast lugupidav heteroseksuaalne mees, kes on endas väga kindel, et tema armastab naise, hakkab äkki ahistama pedesid. Või ütleb, pede ei tohi seda teha, tota teha kolmandat teha, see ei ole mees. See heteroseksuaalne tegelane on niru närakas. Tere tulemas Pardale. Need vastuolud, mis mul on olnud, ma olin showmees, koolitatud showmees, eks ole siis jutluste, äratusjutluste ja elusõnajuht, tähendab kõik see homo ja kirik ja kõik need vastandid on maabunud nii-öelda minu peale või ma ei ütleks isegi enam peale. Ma olen pidanud siin selgeks saama enda jaoks, mis, kus, kes ja kuidas. Ja just nimelt see, kuidas Jumal neid asju vaatab. Kuidas Jumal üldse vaatab sellele kõigele. See on mulle olnud kõige tähtsam asja üldse. Ja muide Allan ka, ta Allan on muide uskelike vanemate laps veel lisaks kõigele. Ta on baptisti inimesed ja nii edasi ja neil on nii probleemi. Allan ütles nii kaua, kui teil probleem on, neil aga rahulikult seal Tallinnas või Paides edasi. Mina teiega kohtuda ei taha ja ta hoidis eemale ennast vanemaid umbes 15 esimest aastat. Kuni ühel hetkel tuli vanemad, ütlesid, et Jumal on meile ilmutanud nüüd ühe tõe, et kui me oma poega tõesti armastame, siis me peame seda ka tõesti armastama koos kõigega, kuidas ta on. Ja mitte ütlema, et me armastame sind sel juhul tämän tingimustega armastus, vaid tingimustega. Ära nüüd ajad tema soengud siis. Ära ajad soengud sassi. Seda ma võin kindlalt öelda, et Eesti ise, nii esimene Eesti vabariigi, esimese vabariigi iseseisvus, kui teise nüüd selle praeguse iseseisvuse on Jumal meile kinkinud ja me ole esimene kord me selle lasime lõrri, sest elukõrkus ei lubanud seda enam tunnistada, et Jumal on iseseisvus annud, sest see on suurimat sorti Jumala ime, et Eesti sai 18. aastal vabaks. Sama ime ja veel vapustava ime, et pärast taas Nõukogude okupatsiooni 91. uuesti juhtus see,
see, mida keegi enam, isegi mina ei uskund. Inimesed võivad öelda, mis taes. Mina ütlen, mina ei julgend uskuda seda, mis oli, et see kõik kokku kokkus Eesti vabaks sai. Ja ma ütlen, et me peaksime, kogu Eesti rahvas peab tegelikult pühapäeviti käima tänama Jumalat, pühakodades, mis tahes, et meile on kingitud me iseseisvus, vabadus, me võime istuda lennukisse ja sõita maailma teise otsa laevaga, kuhu tahes me oleme vabad ise otsustama ja meie süü on ka see, et poliitikud ei ole nii töötanud, nagu nad peavad, sest Eesti rahvas ei ole aru saanud sellest, mida tähendab olla vaba rahvas. Ma ütlen, sõbrad, vabadus on üks asi, tähendab ilma Jumala õnnistuseta pole siin maailmas mõtet elada, see on eksisteerimine, see on virelemine, sellel ei ole midagi teha tegeliku eluga ja kui Jumal on meiega, siis kes võib meie vastu üldse olla? Meil anti 48 tundi lahkuda Nõukogude Liidust, eks, minu perel. Ja see oli veebruar, 4 päeva enne Eesti Vabariigi 70. aastapäeva. Selle aastapäeva pidustasi sai minul osaks Stockholmist pidada Nõukogude saatkonna suureks kohtumiseks. Tervist teile! Jeesuse nimel ma olen... See on vapustav. See on kõrv, aitäh. Tere tulemast. Muidugi see oli mulle väga ootamatu. Tähendab, kuna juba Arlanda lennuväljal rahvusvahelise sektoris oli, see lennuvälja oli puupüsti rahvast täis massiliselt ja ma ei tea, kuidas nad sinna kõik olid tulnud meid vastu võtma. Kõik leivitasid oma sinimust valgeid lippe, Rootsi televisioon, 2 uudiste kanalit, BBC, Ameerika ääl, Voice of America. Ma olen usulis poliitilise organisatsiooni elusõna üks juht. Sealt võibolla inimest üks 30-40 inimest elusõna kogudusest lausa. See on kõige ekstreemsem grupp, kes minuga koos on töötanud ja ilmselt meid tasapisi hakkab ootama nimelt samasugune saada. Siin selles kõnetoolis ma tõstin oma käed ja ütlesin, Jumal õnnistagu Eestit ja Rootsit. Jaa, aplaus! See on tõeline kuningas. Lagu vaba Eesti. Ja võt, kui allan siia, kui me Roomas tegelikult kohtusime seal, siis kui ma kuulsin seda, et allan oli sattunud hullumaja pärast kohe seda, kui mind oli välja saadetud ja seal hullumajas olid kaas patsendid, tegelikult KGB palgalised kollid või nii edasi, Gileti ja skalpelliga olid nad tal kõri peal ja ütlesid, nii, las me nüüd toimetame sinu kallal seksuaalsed asju. Mets on suga ju kõiki nii teinud. Ja. Siis see puudutas mind kohutavalt just sellest küllest, et kui palju on pidanud Allan läbi käima nüüd selle idiootse loo pärast, kuna miks valiti Allan on mulle siiamaani mõistatus, miks just tema ja mitte keegi teine. Ja võt, siis hakkas juba sellel, juba Roomas tegelikult ma tundsin, et mul on selle inimesega, ma ei oska öelda, mis võt siis nagu
hakkas minule see, ma tundsin, et kõik ei ole minu südamega üldse mitte korras siis seal. Ma tundsin äkki, et see inimene on nüüd on mulle kallis, väga kallis ja selles üksilduses, kuna ma isegi kui ma oleks oma enele tahtnud seda nii väga jutustada vaevalt, et ta oleks sellest nii väga haratud minu südame ja hinge tunnetest. Nii et kui me sinuga siin olime, siis ma olin nagu kuskilt rõõmus sellepärast, et mul oli keegi sõber ammusest ajast nüüd Eestist, kellele ma sain äkki avada või ma nagu kõik avanes pärast seda, kui me saime seda sulle sinuga rääkida. Meil on 19-aastane vanuse vahe. Algul oli tõsine probleem ja minu jaoks oli see üldse väga suur probleem, sest mina olin harjunud, et minu sõbrad oskavad teavad Dostojevskit ja Tolstoid ja ütlevad sitaate. Ja nüüd on mul üks inimene, kes on noor inimeneks ja me pidime kõik hakkama koos otsas peale nii-öelda vaatama ja ma lugesin talle ette. Ma mõtlesin, kui Allanil peaks 30 aastane kriis tulema, siis lähme lõps. Ja kujutage ette, siis tuleb see 30 aastase kriis või see aeg ja Allan teatab mulle, et teatra ilma kavatsen minna ülikooli. Nüüd on küsimus kuhu. Esimese hooga mõtles sinna papiks. Rootsis võib vabalt olla homo ja elata pastoraadis või mina saan olla, see ei ole ju probleem. Aga kogu probleem oli selles, et selleks puudus kutsumus ja läkitus. Ja siis läks tal on õppima kunstiajalugu, mis on väga huvitav ja milles on üks osa religiooni kunsta või suur valdav osa. Ja pluss veel fotograafia ja üldsõpping ülikoolis ja nii. Ja ta hakkas õppima ja lugema ja... keegi seksuaalselt kuritarvitanud ega suunanud sellisesse homo asja. Tähendab, ma olen täiesti vabalt valinud. Nii naiste perioodid, meeste perioodid, tähendab, ma olen olnud väga uudishimulik. Kiriku inimestel on väga kummaline aru saa. Ma olin homo ju ammu enne, kui mina jõudsin üldse kirikusse. Tähendab, ma olin meestega magand teinud igasugu hulle asju enne. Öelda, et võtta, et ta on homo sellepärast, meie teda ei taha kutsuda näiteks tunnistama või evangeeliumi kuulutama. Halloo, ma magasin esimese meesust kodanikuga, kui ma olin 15. Ja siis väga aktiivselt 16, 17, 18 ja usule tulin 28-aastaselt. Ja seal juures see vahepeal oli jälle huvitavad naised. Nii et ausalt öeldes, see on ju rumal jutt, et võtta, et mets on homo, sellepärast meie tema kasvõida ajada. Ma olen alati homo olnud, kallid inimesed, seda pidi. Kuigi ma ei ole võib-olla üldse homo, vaid olen lihtsalt biseksuaalne inimene, suurema seksuaal, apetiitiga või mis eesti keeles on isuga. Yeah.
valitsus on aegu ja kõigil kirikuinimestel on neid olnud pühitsuses, on olnud tõuse ja mõõnasi, aga usu küsimuses ei ole ma küll märganud mingisugust suuremat muutust. Alati kui ma olevistesse lähen, siis ma tunnen selline ämma või kuidas öelda sünnitusmaja, kus mina sündisin vaimselt. Ise asja on, tähendab, pole tähtis, kus me ju tegelikult sünnime. Kirik on ju selleks, et inimesed saaksid tulla vaimselt, sündida ja häda neile, kui nad seal vaimselt surevad. Ja evangelisti ülesanne on üldse kuulutada inimestele minge kõike maailma. Ärge istuge kirikusega, laulge koorisega, tehtke seal kogu elu laste tööd või mingeid haige ooldust või nii edasi. Kellel see kutsumus on kindlasti, aga reegel on minge välja maailma, kuulutage evangeeliumi kõigele loodule. Ma ei tunne ennast üldse patusena, sest minu patud on kannud Kristus üle pea kaks või cirka 2000 aastat tagasi Golgatel ja seal on minul üsna väike roll mängida. See on enne tehtud, enne mind ja seal on see, mida ma usun. Usk on Jumal and ja usk ei ole meist enestest. Me peame uskuma seda, et Kristus on meie kohta käiva võlakirja kustutanud selle kõigis punktides. See oli meie vastu ja seda kõrvaldas tema, seda ristikülge naelutades. Ja seda tegi tõesti tema ja aamen selle peale. Me oleme armu saanud patused õigeks mõistetud usu kaudu ja nüüd, mis minuga päevast päeva juhtub, juba 78. aasta jõuludes saadik. Ma eksin iga päev mõtte, sõna ja ka teoga. Ja patul pole tegelikult, patu ei saa mõõta ei kilogrammides ega hektoliitrites ega mingis muus mõõduühikus. Pat on pat, tähendab, ja pat on tegelikuses üks mööda laskmine, mööda tabamine, mööda tegemine, mööda ütlemine. Mööda mõtlemine. Ma arvan, et oma kõige suurema õnne olen ma alati saanud siis, kui täiesti tundmatu inimene astub minu juurde ja ütleb, et Rein, sinu kuulutuse kaudu sai minust usklik. Neid juhtumeid on olnud arvutult palju. Üks asja, mida Allan mulle ükskord ütles, mis mind tohutult vabustas. Me olin mingi 5 või 6 või 7 aastat niimoodi koos olnud siin Rootsis, kui ta ütles Rein. Ma poleks siia ala arvunud, et sa nii usklik tegelikult oled, kui sa oled. See oli täitsa lõpp. See oli väga lõpp. Sellised hetked on need, mis tohutult võtada tuleb äkki niimoodi. Ja ta võttis karika
tänas ja ütles, võtke see ning jagage enneste vahel. Sest mina ütlen teile, mina ei joo nüüdsest peale viinapuu villast, kuni Jumala riik on tulnud. Võta ja joo sellest. Me kallis on ta Kristuse, Jeesuse Kristuse mälestuseks, patuda saamiseks ja igavuseks.